Turabaramukije bariko baradukurikira. Ngaha turi ni mu ntara ya Kayanza, ahantu turi ko turumva neza ko hari akabeho. Murabizi rero ko ntashobora kuza mu Kayanza ngo ngende bihereye ngaha, kubera ko hari abantu benshi baba bafise impano, mugabo kenshi ziba zibitse. Uno munsi rero ndi kumwe n'umwigeme mwiza muriko murabona mwese ari ngaha anya, ari n'umuririmbyi aheruka gushira indirimbo hanze, nubwo benshi mutarayibona, mugabo twizere ko umwanya n'umwanya ishobora kubashikira. Nkaba nifuze ko yobanza akabaramutsa kwanza, hama akabidondora. Turakuramukije. Ndabaramukije namwe. Ku bantu batakwibuka, ndibaza ko kenshi tumaze gukorana, idondoro ubwire abariko baradukurikirana ndetse ko turavugana. Nitwa Mbarushimana Rahma, kama ku izina ry'akazi ry'ubuhizi niko novyitwa, nitwa Miss Rahma. Akazina ka Miss Rahma wagakuye? Donc umuntu wese w'umugore, igitsina kobwa, aba ari Miss. Donc bisiguye, donc être Miss, ndashobora kuvuga nk'ubu ufise umugore ati Mrs inde, yego. Miss Sisi. Yego. Oh, ukunda akayaga cyangwa ukunda ubushuhe? Byose birangwa neza. Okay, Bujumbura hakundira iki? Ndahakunda tu, urashobora gutembera ku ma plage, urashobora, hararyoshe n'ukuri. Kimwe mu bintu bitumye uno munsi turiko turavugana nuko, kimwe mu bintu bituma turiko turavugana uno munsi nuko ufise ibikorwa uriko urakora bijanye na entertainment, umuziki. Kugeza ubu umuziki wa Rahma uhagaze gute? Sha, si nabi cane, gusa turakwiye. Ni nabi buke buke. Oya, urumva. Ni neza kwanza. Ukuntu bimeze nk'ubu, dufate donc Bujumbura, dufate nk'ubu capitale, muri capitale niho usanga ibintu babyitaho batabikengera. Kugera ubu ufise indirimbo zingahe? Zibiri, iya gatatu ni umunsi canke ejo izosohoka. Waririmbye ku bijanye n'iki? Ah, indirimbo nshasha, naririmbye ku bintu bijanye, donc yitwa Biyu, bisigura mu Kirundi ba wewe. Donc ni ibintu bijanye no kubwira abantu uti igirire confiance. Bigirire icizere. Ego. Turiko turaba kurya ndirimbo, mugabo tubona cover werekanye umuntu aryohewe, ariko aranywa akantu, mugabo ari kumwe n'undi muntu nyene w'umugabo canke umusore. Bishatse kubisiguye iki? Oya, ni bisanzwe, donc niko clip imeze. Nashizemwo umuntu, sinumva uko ndi kuntu ni bisanzwe. Jewe ndamaze kubona cover, ibintu by'umuziki ndabikurikirana cane. Ndiko ndaraba cover, womenga ni ikintu bwasi muntu ninde? Urya muntu ni umuntu nyene. Gusa atakinasiguye ugerageje kuraba. Ni ukuri rien, emwe ndamanitse. Canke nuko- N'umugenzi, n'umugenzi. Canke nuko turiko turabivuga, hariho abantu ngaha bariko bararaba, ukeka yuko uti mama yahava yumva ko. Ndakubwira, nta mukobwa buri isoni, mbwa je hari umwanya nyene mba sérieuse. Uriyumva ko uri à l'aise uri kumwe na mama wawe turiko turakora ibintu nk'ibi? Ego, nukuri mama ndakubwiye ko ari we mugenzi wa mbere mfise. Gute nomutinya ngo kandi bose nzi ko banshigikiye? Umusheri wawe uramuzi? Umuki? Umusheri. Namusheringira kandi na n'uwo nkeneye. Umva none ko uca ubihakana kubera ko ubona ari ngaha. Oya. Ndamumpabe ndamubaza. Ego. Kugeza ubu uravye uko umuziki wawe uhagaze, nihe ubona ho gushira inguvu, nihe ubona uri forte? Basi uwoshigikira yohagarara kuriho ruhande? Woshigikira kuru, donc ibintu byose biba byoroshe. Nk'ubu je kwandika biranyorohera, donc kuja muri ntuze muri studio, basi boshigikira ku ruhande rwa moyen, ngira ico mvuze ari byo, nayo ibindi byose numva ndabishoboye. No ku ruhande, donc urabona urashobora gusohora ikintu abafanzi ntiba Ntibagikunde uko wabikeka. Ubu kugera ubu uravye, uheruka gukora audio, ucikorana na video. Uburyo ntabwo ndamenya aho wabukuye, mugabo ugerageje kuraba aho wabukuye, ubona hari ikintu wowe utakoze kivanye no kuba ufise uburyo buke, wavuga ati ikintu kugikora iyo mba nkwije amafaranga? Bitegeza kuba biriho. Uburyo warakoresheje wabukuye he? Jewe Ubwo wakoresheje. Sanzwe nkora ibintu vy'ama gâteaux, nibaza ko ari byo vyoba bimfasha cane cane, kandi nkaba mfise abavyeyi bankunda, banshigikira, sinzi ingene nabivuga. Ndabashimira cane. Uburyo bunini wabukuye nabo baraterera? Ariko vraiment. Ariko kuki? N'abandi bantu bakeyi nyene ntashimye kuvugira ngaha, bake bake. Kugera ubu umuziki ubona ari ikintu ushobora kuzobandanya? Ni ibintu uvuga ati amaherezo nzokora hama mpagarike? Oya. Ubu ubiheye ntumbero? Ndabikunda, iyo niyo ntumbero ya mbere, ndabikunda. Sinzi ukuntu nabigusigurira, gusa ubyumva uko nyene. Intumbero ya kabiri. Urumva. Sinumva ko ari ibintu nokora ubu ngo oya, ni ibintu nkunda nagiyemwo abantu donc numva ahubwo ndi fier navyo ko nabigiyemwo abantu ba novuga kuntera amabuye, niko novyitwa. Batabikunda. Hey, abantu urumva ikintu kiba ari ciza kiba ari kibi, bategerezwa kugira côté itabikunda na côté. Je sinzi, gusa numva ndabyishimiye kandi nzobibandanya. Tugiye en détail, BU nakahe kamo uriko uratera abantu? Ndabikubwiye. Ni ukuba wewe. Kuba wewe. Wewe. Wavuze ku vyerekeye iki? Donc wasi inspiration yavuye he? Wabikuye kuki? Nyene inspiration yavuye muri jewe nyene. Ndabona ibyo abantu bambwira, mugabo ndavuga ati reka mbe jewe, reka mpimirize rero n'abandi babe bo. Nakahe kamo wotera abafana bawe? Yo mana we, esh, ndabasabye mugire subscribe cane, mwiyaranje n'ukuri nkwize nka 20K. Hanyuma rero nta kibazo uzobura. Noshima vraiment. Je hari ukuntu nyene uba umenga buri gihe usohora, gusa jewe ndizeye ubu. Mba numva nyene mfise confiance muri jewe, ndazi yuko ntobatenguha. Akajambo kamwe ku bakunzi bawe n'abakunzi b'umuziki muri rusange, hama dusoze. Ah, nongera ndabashimira kwa mwanyakiriye kuri TV yanyu, hama mpimiriza abafanzi banje kugira subscribe kuri YouTube channel nitwa Miss Rahma, no kugira subscribe kuri Ikimamara TV. Nyanganira guma kanjanga. Ah, ibindi navyo numva ari sawa. Ibindi urabishima. Reka tugushimire. Mwakoze namwe. Turi kumwe n'umuvyeyi Rahima, muganga akaba n'umuganga wa Kayanza United. Turakuramukije, muganga. Nanje ndabaramukije. Mu Kayanza mumeze gute muri rusange? Ni sawa, ni sawa. Buri gihe ntibyaba bimeze neza, mugabo muri rusange ni sawa. Muri mumwe mu bavyeyi tubona umwana wawe ariko aragenda aja imbere mu bintu bijanye n'umuziki, kandi nawe avyemera neza ko mushigikira. Mwe muvyakira gute iyo mubonye umwana w'umukobwa ari mu bintu bituma aboneka cane? Bo si bibi kuboneka, ikibi ni kuboneka mu bintu bibi. Kandi je ko ndabitahura, umuziki ntabwo ari bibi, biza kuba bibi iyo vyoriyanse mu ngeso mbi. Gushika ubu nta ngeso mbi turamubonako, biramufasha kwiyepanisa, bon, kubaho yisanzuye. Ego, si byiza kuniga umwana, si byiza kuburabuza umwana, si byiza gutuma abaho uko atabyumva. Ikibi ni uko gusa yo yaja mu ngeso mbi. Gushika k'uwo mwanya nta ngeso mbi tubona afise, tubona ari sawa, nta ngorane. Kenshi umuziki nko mu Burundi ari igihe uburyo ushizemwo mu ntango butaba bungana n'uburyo ushobora kugarura. Muvyakira gute iyo mubona ko ibyo twita gusesagura yemveshije mu kintu? Mwe mugitahura gute? Jewe bwa mbere ndamufasha iyo hakenewe n'amahera ndayamuha, mugabo si ndabifata mu buryo bw'urudandaza, oya, suko ndabifata mu buryo bwo gushigikira umwana kugira abe épanoui, ego, bimufashe kubaho uko ariko aravyumva, kureyariza ama rêves yiwe. Sindabishiramo nk'uriko arashira mutahe mu kintu, oya, suko ndabitahura. Nico gituma nubwo ata kintu kigaruka ataco bimbwira, kuko mba mbona yuko we anezerewe, l'enfant heureuse. Ego, niyo ntumbero mba fise. Abavyeyi benshi hari igihe iyo babonye umwana ariko araja nko muri ivyo dufate biba bitwara uburyo, n'ubwo munezero ahandi uba uzimvye, mugabo badashobora gushiramwo uburyo, bikanatuma mbere hari impano zimwe zimwe ubwo rwari rufise zigaherera mu nzira. Niwe nakahe kamotera abandi bavyeyi baba biyumvira nk'uko? Boje nk'umuvyeyi, icya mbere nobwira abandi bavyeyi yuko umwana uramuraba hama ukabona icyo ashoboye gusumba ibindi. Hari igihe usanga afise impano yo kuririmba, ukamureka akaririmba mu gihe ubona yuko atangeso mbi ariko arajamwo. Uramurika, ukanamufasha, ukanamuterera, kuko umugwanije canke ntumufashe bituma bitagenda neza, kuko n'ibi bihugu byacu bikenye usanga umuntu afise impano hama ugasanga irapfuye. Kubera iki? Siyakurikira. Twese umenga dutegerezwa gukurikira inzira kanaka y'abandi bose, kandi kumbure tutameze co kimwe. Umwe wese arafise ngene ameze. Pfo kureka umwana rero akaba uko ari, ntabe nk'abandi, ahubwo akaba uko ari, akaba nkawe nyene. Akamo notera ni ugushigikira ihigo. Twese tukamushigikira kuko si bibi, ni byiza. No baterera akamo ko kumushigikira naho no kugira subscribe, nibaza ko ari uko. Reka tugushimire. Nanje ndabashimiye cyane. Murakoze.